Genesis bung 4. Kaina leh Abel. Huan Adam in a zi Evi a thei a, huchiin a gai a, Kaina a nei a, Toupa panpihna in tat pasal ka nei ta, a chi hi. A sanggampa Abel a hon nei nawn hi. Abel belam chingmi ahi a, Kaina bel leilet mi ahi. A nungin hichi ahong hi a, Kaina in Toupa kianga lat dingin lou a piang leigahte a hon tawi hi. Abel in leng a belam hon laka piang masapen leh a thau pen a hon tawi a, Toupan Abel leh a thillat a kipahpih hi. Himahleh Kaina leh a thillat a kipahpih kei. Kaina a heh mahmah a, a mel a liap hi. Toupan Kaina kiangah, Bangziaka heh na hia? Bangziaka na mel liap ahia? Hih hoih lechin pahtak na loh kei dia hia? Na hih hoih kei leh kongkhak bulah khelhna a kual nilouh a, a deihlam nangmah ahi dia, a tungah thu na nei ding ahi, a chi hi. Kaina in a nau Abel a houpih a, hichi ahong hi a, lou a a om lai un Kaina in a nau Abel a sual a, a that ta hi. Toupan Kaina kiangah, Na sanggampa Abel koi a om ahia? a chi hi. Aman, Ka thei kei, ka sanggampa dontu ka hi ahia? a chi hi. Toupan, Bang hih na ta mai a? Na sanggampa sisan aw in lei akipan hon sam ahi. Huaiziakin na khut akipan na sanggampa sisan sang dinga kam a na ka lei apan hamsiat na hita. Lei na leh in leng a hoihna a hon pe nawn kei dinga, leitungah galtai leh vakvai na hita ding, a chi hi. Kaina in Toupa kiangah, Non gawtna a na mahmah a, ka thuak zou kei ding. Ngaiin, tuniin leitung akipan na hon delh kheta a, na mitmuh phak louh a sela om ding ka hita, lei ah taimang leh vakvai hi ding ka hita hi. Hichi ahong hi dinga, kuapeuh kei hon mu in a hon that mai ding uh, a chi hi. Toupan a kiangah, Huchi ahihleh Kaina that kuapeuh a mun sagihin a tungah phu lak ahi ding, a chi hi. Huan mi amah mu kuahiamin a thah louhna dingin Toupan Kaina a chiamteh ta hi. Toupa kiang akipan Kaina a pawta, Eden suahlama Nod gamah a tengta hi. Kaina suante. Kaina in a zi a thei a, huchiin a gai a, Enok a nei hi. Khua a sata, a khomin a tapa a tamsakin Enok a sa hi. Enok in tapa Irad a nei a, Irad in tapa Mahujael a nei hi. Mahujael in tapa Mathusel a nei a, Mathusel in tapa Lamek a nei hi. Lamek in zi nih a nei a, khat min Adah ahi a, a khat pen min Zillah ahi. Adah in Jabal a nei a, amah puanin a om ganvul mite sungangpa ahi. A sanggampa min Jubal ahi a, amah kaihging leh tamngai tum mi tengteng suangpa ahi. Zillah in leng Tubal Kaina da leh sik tuzat heizat chiteng sekmi a nei hi. Tubal Kaina sanggamnu Naamah ahi. Lamek in a zite kiangah, Adah leh Zillah te aw, ka aw za unla, Lamek zite aw, ka thugen ngaikhia un. A hon liamsak ziakin mi khat ka that a, a hon sidupsak ziakin valnou khat ka that hi. Kaina phu bawn a mun sagih a lak ding ahihleh, Lamek phu a mun 77 a lak ahi ding, a chi hi. Seth leh Enosh. Adam in a zi a thei nawn a, tapa a nei nawn a, a min Seth a sa hi. Pathianin Abel sikin chi suan ding a hon sehsak ta. Kaina in lah amah a that ta ngala, a chi hi. Seth in leng tapa a nei a, a min Enosh a sa hi. Huai akipan mite Miten Toupa min a lou pan ta uhi.